Awr mor mas. Go ahead now. Yeah. Come on, boys. Iawn, dyma ni yn y maes gwyn. Hanner awr cyn y gêm yn erbyn Crawley. Mae'r tîm allan. Tîm sy'n edrych yn eitha cryf. Jacob Mendy wedi brifo. McLean yn chwarae ar y chwith. A wedyn mae O'Connor cadw I le yn ganol yr amddiffyn, a mae Ollie Palmer yn ôl y dechrau'r gêm a Stephen Fletcher ar y fainc. Ond edrych yn dîm cry, be di deimlad ydy efo'r? Nerfusrwydd, teimladau. Dwi'n falle bod y chwaraewyr yn nerfus hefyd. Dwi'n meddwl am sylwadau mylun ar ôl y gêm. Dwi'n sybrydion bod yna ymladd wedi bod yn y twnnel. Falle bod hynny'n beth da. Dwi'n nerfus, ond dwi'n meddwl da ni'n barod amdani. Mae'n gêm fawr, os da ni'n cael y triffwynt heno, mae o'n gam mawr I gael dyrchafiad am yr ail dymor yn olynol sydd yn anhygoel I fod yn deg. Mae Crawley ar rediad da iawn, ond mae gen Wrexham record da adre, felly mae'n gaddo bod yn gêm gystadleuol iawn, ond dim rheswm pan fod Wrexham ddim yn gallu ennill. Be ti'n darogan fel sgôr? Dwi'n meddwl beth I lawr I pwysgorith gyntaf. Dwi'n meddwl Crawley reit hapus di Curo Mansfield I Sadwrn falle. Eithi Pennod nhw lawr os ani fyny. Eidau 1-0 I Wrexham. Just I ddeud bod Crawley wedi sgorio gol yn y 5 munud cyntaf yn y tair gêm o'n I cartref diwetha. Felly mae rhaid I ni fod falus iawn ar y dechrau, ond dwi'n mynd I ddeud 2 gol I 1 I Wrexham, ond fysai ddim yn ofnadwy os ei gêm gyfartal, as mae gen I Forest Green adre dy Sadwrn, ond buddigoliaeth heno a da ni ar y ffordd. Felly gobeithio fod ni'n gweld y bêl yn mynd I mewn i'r gol. Nos fawr dar y llif oleadau yma yn y cae ras. Wrexham 4, Crawley 1, a gêm hynod o bwysig yn tymor Wrexham. Mae'n dechrau edrych yn dda. Goliau gen Ryan Barrett I gol gynta i'r clwb. Gol gret gen Andy Cannon, a falle di gallu cael 3 gol ser yn y gêm. A 2 gen Paul Mullin. A gadael un soft rate I fewn yn y diwedd, ond mae'n ganlyniad hynod o bwysig a mae'n edrych yn dda am ddyrchafiad. Efo'r dy deimlad ydy am y noson? Hapus iawn, o'n i'n nerfus ar y dechrau. Dwi'n meddwl ffaith gathon ni'r gol gyntaf, oedd yn help, gathon ni'r gol sydd wedyn. Dwi'n meddwl, os nhw wedi sgorio gyntaf, dwi'n meddwl sy'n wedi cael trafferth cael y bêl oddi arnyn nhw. Ond dwi'n hapus iawn ac yn edrych ymlaen fo'n at y Sadwrn lle gallen ni fynd I fyny. Ydy, Mansfield a Stockport wedi ennill heno. Barrow ddim wedi chwarae, ond os ydy Mansfield yn curo MK Dons dy Sadwrn a ni yn curo Forest Green, fydd Wrexham wedi dyrchafu, ond mae gennym ni 2 gêm I gael 5 pwynt hyd yn oed os ydy MK Dons yn ennill I gemau gyd. Felly mae'n edrych yn addawol iawn. Noson arbennig, pêl-droed gret gen Wrexham unwaith eto. Dim gymaint hynny o'r meddiant, wel, oedd rhyw 70% gen Crawley. Oedden ni'n disgybledig iawn, dwi'n meddwl. Oedden ni ddim yn panicio peth gyda nhw y bêl. Na. Oedden nhw'n dod yn mwy a mwy o chwaraewyr bach cyflym ymlaen, a ni dal, cadw'n siarp, dim rhoi lot o gwbleuon I ffwrdd tan y diwedd, really. A
Mewn a Palmer eto'n edrych yn dda ar efo'i gilydd. Palmer yn ennill lot yn yr awyr, Mewn yn edrych yn beryg ac yn sydyn. A canolcau Elliot Lee a di cael yn arbennig yn chwarae'n dda. Felly, da ni'n hapus iawn y byd ac yn barod am y taith hir yn ôl Gaerdydd heno, ond fyddwn ni'n yn gwenu ar y bws.